سەرۆکê Herêma Kurdistanê bi serokatiya şandekê gehişte Tirkiye û li Enqera li gel Wezîrê Derveyê Tirkiye civiya jmareyek dose gotobêj kirin. Îro serê sibehê de mijmêrna hûnî vê sibehê Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiye mêvandariya Rêzdar Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê li ser nanê sibehê angotaş tê kir û di wêneyê de ala Kurdistanê li gel ala Iraqê û Tirkiye hatibû danîn. Li gorî ku hatiye ragihandin di civînê de peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê li gelê Tirkiye hatine gotobêj kirin. Ronahî xistine ser çendîn mijarên girêdayî bi rewşa deverê de. Her divê derbarê de Sefîn dizeyî ragihand ku civînê Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê li Bexda û Enqerê bi hêziya pêgeha Herêma Kurdistanê de daxuya kirin û Herêma Kurdistanê karê bibe yarîzanekî sereke di hevkêşande. Dizeyî behsa sedema encamdana operasyonên leşkeriyên Tirkiye bû navxaka Kurdistanê kir û got bi sedema PKK ew operasyon têne encamdan. Got jî goşterê navbera PKK û Tirkiye bûye sedema malwêraniya xelkê sivîl yê Herêma Kurdistanê. Roja çarşema borî jî serokê Herêma Kurdistanê seredana Bexdayê û li paytexta Iraqê li gel Emmanuel Macron serokê Ferensa civiya. Çendîn babetên giring di civînê de hatin gotobêj kirin û zincîrek civîn li gel berpirsyarên Iraqî jî encamdan. Şanda ku yaweriya serokê Herêma Kurdistanê kiriye bo Tirkiye ji Kerîm Şengalî rêveberê Ofîsa Serokê Herêma Kurdistanê û Sefîn dizeyî berpirsyarê fermangeha peywendiyên derveya Herêma Kurdistanê û Fewzî Herîrî serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê û Felah Mustafa Rawişkarî serokê Herêma Kurdistanê pêk hatiye.